mierda, dijo que, ¿cómo se llama? Este huevón, pero yo no dije nada, mano. No me grabes, mierda. Bueno, no te notas igual, huevón, fue a broma. Pasa, Miller. Ya. Miller, vas a borrarlo, ¿no? Esa huevada. Ah, va a ir para YouTube. Pero igual no se te va a ver tu rostro. Bueno, solo manténlo. Miller, O sea, ya pobre está de ti grabando. que salga ese video a YouTube. O sea, va a salir, pero. Te voy a denunciar. No, la cosa. Bueno, quiero que grabes solo que voy a hacer, que estoy sacando de mi mochila, el zorra. chupulón que no salga. ¡Ey, mierda! ¡Estás grabando! Uy, ¿verdad? Ven, nomás, ven, rápido. Miller, lo tiro. Mierda. Miller, lo tiro. No, pero ayúdame. Ya. Solo Sí. quiero que grabes las cosas que voy a tirar. Ya. ¿Qué te cuesta, zorra? Ese cuerno que... Mira, ahí se nota su nombre. Amarillo, damos huevadas. Mapa iónico, alcohol, un H. ¿Qué es eso, Miller? ¿Qué ¿Qué es es eso? Es alcohol. Fósforo. Es agua oxigenado. Agarra, me voy a pintar el pelo. Ay, zorra, ¿vas a grabar, mierda? No, Bro, carajo. yo estaba buscando agua oxigenada. Oh, alaraco. No está vencido, ¿no? Cosa, ¿el H? Pero qué chucha, no, lo compré más bien para esto, hijo de perra. ¿Qué chucha vas a utilizarlo, cabrón? Puta, me tomo yo por la huevada. Pero Miller, Bro, Pero ve, mano, hablemos, váyanse de cara. me baño, no sé tú. Ya, inflamable también es esa cosa. Oye, ¿dónde está el botón? No, no, chúpala. ¿Cuál botón? Ah, no sé, El botón, digo ese huevón. ya, mano. Oye, encender a la gente. Otro cosecha. Ya, se Mira, supone lo va a ver que... tu hermano, puta madre. No, No sé, mi hermano, puta madre. no lo va a ver. Miller, pones otro sonido mejor ya. Uy, sí, Miller, no sé, Y le llegamos al pinche, ¿entiendes? oye, ¿cómo? No estoy grabando, huevón, linterna. La madre, espérate. ¿Del alcohol? Oye, pero lo has cagado tú, ¿Y yo? Ah, este es inflamable, ¿no? ¿no? Es el alcohol, ¿no? Esta mierda no es inflamable, según yo, ¿o sí? No, huevón, eso no es alcohol, es agua oxigenada. Puta madre, qué pendejo, weón. ¿Eso que no se da? Bueno, a ver, espérate. A ver, métele un poquito, métele un poquito. Un poquito nomás, a ver. Es como gasolina, mano, casera. Ah, Miller, te quema tú mismo. Ya está quemado. Aún. Puta, ahí está, me quema mi mano, weón. ¡Ah! Oh, mano, ¿cómo mierda antes lo pude hacer con 10 cuadernos y ahora ya no puedo hacerlo con uno? Oye, el desodorante. Ven acá, necesito ese desodorante, zorra. No funciona. Que sí funciona, mierda. Ya se lo has cagado, Capi. Bueno, Doble eso. Ay, carajo, ya no sale. lo doblo, firme. No, doble Oye, eso. alumbra. ¿Qué pasa ya? Hasta que nunca tuvieron gatos, carajo. Sí. Tampoco. Ya, mana, solo necesito hacer eso. Oh, concha tu madre. Cálmate, cálmate. Oh, te juro que me pones nervioso, ¿verdad? Perra. ¡Es una bofía! ¿Cómo cocinar, digo? ¡Puta! ¡Ah! Oh, mira ¡Ay, el cuaderno! sí, huevón! Seguro que... Ya, ¿qué? ¡Puta, mi fósforo, causa! Oye, huevón, el cuaderno. Espérate. Abre. Ah, mi cuaderno es el problema. Ábrelo, pejil. Eso no quería mi hijo. Dóblalo, dóblalo, dóblalo. Mira, pon tu mano. Oye. ¡Concha tu madre! Mira, te está quemando. ¡Ah! Yo te quemé, huevón. Ya estás negro ya. Bueno, necesito más fuego. Mira, ¿quieres regálame el... Pon el. ¿Cómo se llama? Agua, el. Puta, yo lo cagué, mano. Ay, te necesito fósforo, causa. Fósforo lo es todo. Oh, pon el agua ahí. Dale. El agua. Ahí pon. No, ves, Fernando, Da igual, pon, huevón. No, es que ya no va a ser, pero ya me decís No, pendejo. vale. ¡Oh, fuera, broma esa mierda! ¡Es inflamable, puta madre, la cagué! Fuera, broma, es inflamable. Esto no, huevón. Sí, según yo sé que es inflamable. Es inflamable, huevón. Yo sé, pero déjame grabar, se va a comer la batería. Como no funcionó, esta madre, qué idiota, mano, sí había funcionado. Ya mucho creo que me he pintado el pelo. La Mano, la puta madre, el agua oxigenada es para quemar el cuaderno. ¿Qué malditas haces así?
No es inflamable, huevón. No, sí es inflamable la silicona. Ah, la silicona sí. Pues hay un loguito que dice inflamable. Mira. Oh. Bueno, si no lo... Todos los estudiantes que miren así. Sí, mano. Escucha tu madre, ¿ah? Oh, sobre el periódico. Sí, tengo. De tu color. Bueno, ya está, necesito quemar. Oh, mira, ¿por qué vas a quemar tu cuaderno? No es mi cuaderno, es un compañero. ¿No escuchaste lo que te dije? No. ¿Zorra? A ver, sus notas. No sé, mano, no me interesa. ¿Y por qué vas a quemar el cuaderno? Porque él borró algo en las videos y fotos de mi cámara, es venganza. ¿Le pediste el cuaderno? No, me lo dio la profe. ¿No me escuchaste, zorra? No. ¿Está ¿Y mal? por qué te dio el cuaderno? Porque le quería darle a un estudiante para que le dé. Pendejo, No, pendejo. pendejo. Puta madre, nene. Miller. Bueno, por ahí no se lo explicaste. No, Miller, la directora me va a denunciar a ti. ¿Por qué si no es de mi salón? Ninguno de ustedes. Igual. Un poco. La raonía. Milagritos. Bueno, ¿quién más? A la mierda, con esto era para hacerlo, huevón. Y puta, el otro me costó 2 soles, como buen. Huevón. Segundo secundaria. ¿En qué grado está este huevón? Tercero. El cuarto, digo. Milagritos. Ya, mano. El H. El H. Acá. Jefferson Alvarado Díaz. Oh, concha, tu madre. Chupa la mano, me dio el picho, por eso me puse lentes. Puta madre, ¿qué más la huevada en el cuaderno? Por la hueá, me hacen venir. Madre, para tomar un cuaderno que no tiene. ¿Tú quieres que me paremos ahora? Hola. Oh, concha, tu madre. Ya. Uy, mira, saca otra voz. Cálmate. Ay, mi ojo, huevón. Oh, pobre nota, ¿no? Pobre, no te que la chupe, mano. No, pero acá no me siento. Oye, Otro, no, no te quedas sangre. No, no, vale, no. No, madre, esa mierda me costó, mira. Ya nomás, un gol. Ya, vete, lo que no de colar. Ya me apago. Eso va a pagar. Te apaga. ¿Y mochila? Acá atrás. Quémalo también. Métele. Ah, que la ayuden a grabar, hijo de perra. Tenía bonita letra. O fuera broma, tiene mejor letra que yo. A la firme, weón. ¡No, cómo fue el H! ¡No! Uy, 2000, ahorita tu Axel revienta, weón. Oye, reconcha tu madre, weón. Estamos haciendo pollo a la brasa. Un poco mierda. Parece, weón. Huele como pollo. Tengo hambre, concha tu madre. Mierda. ¡Madre! Ah, la puta, me entró loco. Pues, era para tener mascarilla en vez del este también. Hoy no se ve ni mierda, weón. A ver, mira, mete. Por mano. Vamos 4 minutos ya casi. Tampoco. Eso es lo que le da el por allá, pues. Ah, la mierda, la hueá me trajeron. Yo quería fumar algo. No está huevo, pero... Bueno, me da flojera, va en mis ojos, huevón, me siento como... Puta madre, deja el Axel mierda. Carajo, es para que se acabe rápido y nos vayamos todos a casa. Promoción. Poco. Axel, promocionan. Promoción. Ni me patrocina, hijo de perra. Puta, firme Miller lo sube, yo te denuncio. Vas a hacer así, encima que te acompañes a tu... Mira, tú eres mi amigo, así que deberías hacerlo más seguido. Oh, huevón, abajo no está quemado. No, sí se quemó, cállate, mierda. A ver, gente, te voy a lanzar ya. Esto. Ya, vámonos ya. Ya muy tarde. ¿Qué hora es? ¿A quién chucha se la estás a ti mismo? Soy picholo. Puta madre, mi ojo. Porque sí. Puta madre, mi vida flash. ¿Pero qué fue, huevón? Reconcha de tu madre, no lo botes. ¿Ya lo botó ya? Frío. Están Jefferson. No sale. No me gusta tu foto, mierda. Chupa la cosa. ¿Ya vamos? Van a decir hola. ¿Qué pasa si le echo ahí? Te va a pagar, weón. Bueno, es la última llamita. Lo que quedó de cuaderno, dice. ¿Ya nos vamos? Bueno, aquí ahí, pero ¿qué fue, huevón, con ese grito? Sal. Uy, al fin, huevón, faltaba eso. Sal, mierda. Perdón. Tamán, encima yo te quemé en el cuaderno, zorra. Que estamos felices. ¿Qué cosa vas a lanzar, huevón? O sea, bueno hacer esto, pues. Ah, ya. Oh, huevón, chúpame el huevo. No,
¿Pero tú crees que me va a hacer daño si lanzas esto? Eso explota, mongol. Sí, pero a ver, o sea, para ver, no sé. ¿Quieres probar? Ya, tira. Pero ayúdame, ójale, mierda. Ajá, pásame el latte. No tiene ya, pero... Ya, yo frené el latte. ¡Concha tu madre!